Hi everyone and welcome back. We're about to head into episode 3 of My Engineer. I thought the last episode was good. Ram was a good friend. He stuck up for Duan, especially because he felt he was being used, and when your friend's drunk you don't want someone to take advantage of them. Ram seems as if he cares. They all do. That's a good group of friends. I mean, Bon and Duan's relationship, yeah, it works how they are right now to how they're going to develop. I did say to watch out for his girlfriend or his ex-girlfriend now. She was trouble. Don't forget to like, comment, subscribe and share, and if you want full reactions to this and other things that I have on my Patreon, I will leave a link in the description box below. Is he deep in thought because of what happened? Yep. Not happy with Ram. He's got really nice eyebrows. Bon. Yeah, you like him. นั่นสิแถมวันก่อนนะที่ร้านเหล้าเนี่ยกูเห็นมึงยังนั่งกับน้องเขาถ้าเป็นแก้วพลักนะเว้ยเวลาอยู่ต่อหน้ามันจะทำปากเสียใส่เพื่อกบเกลื่อนไอ้บ่นเนี่ยมันก็ชอบ Yeah, he likes to argue, so I don't know what you're talking about. นี่มาหากูต้องหลังมอเดี๋ยวนี้เลยเดือน That worked, didn't it? Duan is really innocent, though. Oh, this is gonna be that guy from the trailer. Also, the music always plays when Bon has an attraction. รับอะไรดีครับเดี๋ยวผมขอเดินดูก่อนนะครับอ๋อกัน Blue, but that's what I like. สีฟ้า I still prefer the blue one. มึงจะซื้ออะไรมึงก็ซื้อมาเหอะกูจะบอกมึงว่าดอกไม้อะไม่ต้องเอามาให้กูแล้วน่ารักจังเลย Oh. เดี๋ยวนะตะกี้มึงมีอะไรจะพูดกับกูนะ You gonna tell him again? อ้วนกูไปบอกแม่งแล้วไม่ต้องเอาดอกไม้ให้กูพวกมึงจะได้เลิกแซวกูสักที Oh, is someone upset? So what now? ทำไมวันนี้มึงเปลี่ยนจากลานเกียร์เป็นหลังตึกอะ It was just your friend. มีใครหรือยังคอยปลุกเธอในตอนดอกไม้ให้เป็นดอกกุหลาบ They're so loud in their classroom, how can no one not hear every single word they're saying? But is it because you're attracted to Duan or because you don't like Crumb? Okay, now that's a nice car and a nice advertisement. อ๋อเปล่าครับพอดีกำลังจะกลับบ้านอ่ะ ดีเลยอ่ะแม่มีธุระด่วนให้ช่วยหน่อย พวกมึงเห็นกันหมดหรอเนี่ยใช่ เล่ามาให้หมดหรือใช้พวกกูเข็นทำไมมึงเหนือดอกไม้ไปพี่ขอถึงเช้าไม่รามใจเย็นกูจะไปช่วยมันหยิบหนังสือ So then why'd you keep slamming the table? บัวขาไปสวีทกันเถอะนะ Oh, and he's gonna drop him now. อันสุดท้ายอยากกินไม่อยากหายอันยังสุดท้ายเลยขอคิดให้หายหน่อยได้ ใช่เหรอก็ดีจะได้ฝากสั่งสอนหน่อยเลี้ยงน้องไงเนี่ยเป็นเด็กแบบเนี้ยชวนได้ตลอดเลยครับ Okay, calm down. Don't be too desperate. ถามได้ไหมวันนั้นเห็นกิ่งบอกว่ากิ่งมีแฟนแล้วไม่ใช่เหรอบ อสถือให้หน่อยสิ ได้ครับ Yeah, she is not impressed. I don't think anyone is. กินกันดีกว่าไหมคะ อ๋อได้ครับ Uh-oh. He's gonna tell his parents. มึงพูดอะไรของมึงเนี่ยกูไม่คุยกับมึงแล้วไปดาวเหนือกลับกันค่ะ Maybe if you stopped teasing him and was nicer, he would be more receptive towards you. แต่ถ้าบอสมีนัดกับคนอื่นแล้วก็ไม่เป็นไรนะ ไม่มีเลยครับ ถึงมีเนี่ย เราก็อยากมากินกิ๊ก
เย็นๆก่อนนะเบส See, I มี told แฟนใหม่ you. ทั้งทีอะหาที่เบ้าหน้าดีกว่านี้หน่อยไม่ได้เหรอ กิ่งเป็นคนชวนผมเองนะพี่เฮ้ย นี่มึงบ้า Why do they make the guys supposedly nerdy by putting glasses on them? ที่อยู่ๆเขาก็มาชวนมึงว่ะกูก็เลยตามมาดูอ่ะ แล้วแม่งก็เป็นอย่างที่มึงพูดจริงๆอะหลอกกูมากินข้าวไปชดแฟน กูว่าสักวันหนึ่งมึงจะเจอคนที่มึงรักและจริงใจกับมึง เชื่อกูดิ เน็ต เลือดออกหมดแล้วไงมึงอ่ะ มองอะไรกูนักหนา And you were looking back at him. ก็ได้ค่ะปะ ฉันต้องไปกินไอติมอ่ะ ไปกินข้างหน้าได้ป่ะเนาะ คนมันเต็มหมดเลยอะค่ะ โอเคปะคะปะกลับบ้านกันอย่า Oh, it's this one. พี่เขาเป็นเพื่อนพี่เดือนเหรอคะ ก็ไม่เชิงหรอกนะ แต่เอาเป็นว่าพี่คนเนี้ยเขาเคยช่วยพี่ไว้ ที่บ้านพี่อ่ะ See, he's เยอะ first. มากเลยนะ Yeah, he's a nicer ก็ version มาเที่ยวบ้านพี่ of what พี่จะทำอะไรเนี่ย Duan would like in his life. Just ตอน tell him ที่บ why. อกชื่ออะ There we มันมีร go. ถผ่านมาพอดี ผมก็เลยไม่ได้ยินเลย แล้วตกลงพี่ชื่ออะไรอะผมได้เรียกถูกไอ้เอาผีเนี่ย Uh-oh. Everyone's taken a picture of him. Oh, is this where he sees him through the book stack? Ram is a really interesting character, and he's going to be right near you in a minute. เอาไปดิ Hello What's your name Are you from Bonjour Konnichiwa Annyeong เฮ้ย ขอโทษนะที่ต้องให้มาช่วยเลือกอ่ะ พอดีพี่เลือกเสื้อไม่ I don't think he realizes he's trying to make it เอา a จริงดิพี่ date. แต่เอาพี่ ตัวเนี้ยพี่ ทำไมถึงเอาตัวนี้อ่ะ แต่พี่ได้มาอายคนเดียวไง งั้นผมไม่เอาอีกตัวนะ อ่ะ He's so naive. ไม่ไหวแล้ว Oh, where's this magical traffic? ที่ไอ้เมฆบอกว่า อ้าวบังเอิญจัง เจอกันอีกแล้วขึ้นรถ โรคจิตแบบมึงอ่ะ ต้องตะกดรอยตามกูชัวร์ พี่เดือนทำอาหารอร่อยมากค่ะ ขนาดมามียังชมเลย Ah, that's good. ใช่ I love to cook. Okay, so they're really setting up this character. Ah, so he lives by himself. Oh, yeah, you really like him, don't you? I mean, a lot. The little boy needs to go toilet. See, these size apartments feel very much what I thought they were going to be, considering sometimes in these shows they're quite big. I like these moments where you see him truly starting to fall for Duan. And obviously, there we go. He's so ก็ดูมองมึง innocent. ดีออกกูเคยฝันนะเว้ยว่าอยากมีแฟนทำอาหารเก่งๆอะ The camera work is great here. กูไปรอมึงตรงนู้นก็ได้ It's your own fault. ทำเหมือนพ่อไอเลยนะเห็นแม่ไอทำอาหารเลย แต่ไม่มอมิสเลยแก รู้มาก ใช่ค่ะ ดูสิป๊าขอชิมนิดเดียวเอง มาต้องดูป๊าด้วย เฮ้ย ใครป้าใครมา It's quite heavy, the rain. Probably fake rain. They're easily entertained. นี่มึงคิดอยู่แล้วใช่ไหม Yes, he did.
ำนิ่งกบเกลื่อนเลย ถ้าให้ผมเดานะ พี่ไปเจอคนตลกแถวนี้มาใช่ไหม อาบนานจังวะ อย่าเล่นได้ป่ะ หรือว่าถูหลังไม่ถึง อยากได้คนไปช่วยถูหลังไหมครับ Okay. ตำแหน่งเมียกูยังว่างนะ ฮะ แล้วมึงจะมาบอกกูทำดอยได้เนี่ย Because he likes you. กูว่าแล้ว ยังมึงอะไม่เข้าใจหรอก So that was My Engineer episode 3. I feel like in the next episode, Duan's gonna punch Bon because he likes to do that. This episode was a look into the art form known as manipulation. They highlighted a lot of the characters manipulating one another, but in various levels. Dawn is doing it in a very sweet, child-like way. She knows what she's doing. She's a smart little girl. And then we'll see the girl that went to meet. I can't remember the characters' names right now, but we saw different levels of manipulation and for different purposes and different means. So it was to make a lover jealous. It was to stay over at someone's house. It was to have a competition with another guy. Bond needs to be careful because as nice as sometimes he does things, he's doing it in a roundabout way that will hurt Duan's feelings in the long run because it won't feel genuine when he finds out that he's only really taking the picture and doing this because he wants to make his enemy, if you want to call him that, jealous. And then they do really nice camera work where the music plays and the light, if you notice, it gets brighter, the colouring changes, where they have Bond realise that he likes Duan and he's falling for him. It's sweet, but then he changes and he has to be assertive because if he's not assertive, Duan just doesn't understand. He's very naive, very innocent. We've got that level as well of we have manipulation, which is a darker side of things, and then naivety and innocence that is on the other scale. And they're really slowly, but thankfully I really enjoy how they're incorporating the characters more and more, but they're doing it in a way that I personally like because it's including the other characters more and more, and they're getting more screen time, but you're getting enough screen time to get to know their characters and their relationships compared to just piling all in one episode or a couple of episodes and then they just disappear or it fades out. This way we're getting to know the dynamics of the group, Bond's group. We're also getting to know the dynamics of Duan's group. Ram is a very interesting character. He's a very quiet, thought-provoking character, but he's also knows what he wants and he knows that there's someone out there who likes him, and I think he likes that person, maybe not to the degree yet that he knows. Also, he just doesn't really say much. So it works for the mysterious nature of the character. I really enjoyed this episode. I thought it did a good job of mixing comedy with sweet elements, with tension, and then laying the seeds of what's to come for the characters. They're doing a good job there. The show is allowing you to think along with the characters, but also it gives you a heads up of what's to come. You know when someone's being manipulated. You know when someone is falling for someone. They give you that little 5 seconds for you to figure things out. I have to admit, the graphics, I know it's not a big company. The graphics aren't amazing when he's driving in the car. It doesn't make sense to say there's traffic, there is obviously a green screen behind him. But once you get over that little bit of humour and the really bad dubbing of Mech, you realise that this is a really good show. I wasn't expecting My Engineer to really pip my interest as much as it has. But if it is from the same director as Sota's, then that's probably why, because this director really knows how to mix all different elements when they're making a show. And it doesn't feel like it's just for really young people. It feels like a lot of people could enjoy the show.
Thank you for watching. That was My Engineer episode 3, and I will be back next week with episode 4.